olid minu arust kõige hullemad ja Pegasustest olin kuulnud ainult halvimad. Teil küljes kalahais ja poegi sööte te, teid kohates peab otse kohe pakku pugema. Ja me teame küll, et oleme kõik eri tõust, end peale spinna all meil ühte poni. Madalamale ei saa langeda. Sa sobid kõigiga. See ei õnnestu. Meil vähe taoti, et peab pelgama üks arvikuid. Neil teravad on sarved, keeled nagu tõrviku. Me kapju näppavad ja õhtuks kinni pistavad, sest järeldused hoia eemale üks arvikust. Ja ma tean, see rõhk ei ole üldse ohutu, kuid vaatame, et need targad julged kavalad. Enam valikuid ei ole ja me tulevad. Sa sobid kõigiga. Kui sa nii ütled, sa soovid kõigiga. Ma tean seda nii, et vaata ja õpi. Üks arvikud kõnnivad nii, nii. Üks arvikud räägivad nii, nii. Üks arvikud viskavad nii, nii. Üks arvikud spordivad, yes, üks arvikud kepstavad nii, väristavad tepusid nii. Selge sul üks arviku koht, wow. Varsti oled täielik prof. Üks arvikus sarv ja üks arvikus samm. Lisa lauks laubal sellest ka surram. Igal sündinud üks arvikul on see sarv, nii et teen teile need ka ja ei keegi silmidel saa. Ja selle eduga taskus võit peagi meile ja rahvas on pöördes ja meil maaga käes jälle. Ja kui Eesti ja on kaotanud kui südame, kui on võimalik, siis leida seda aitame. Ja siin pangi või midi ja siis on maaga taas, las sa võtta. Sa soovid kõigiga üks arvikul. Läbi see laul!